Former student. That way ka o teachiri maa. Sharif Gali. Niriba pam ni niŋdi hukunchi yomyom maa, ma yila ka yili yoya n-nyɛ li, ka yilli zaa ha nyɛ yili yoli. Anabi Muhammadu naan ku mali di yuli Shaa'ir Hassan bin Sabit ka o yɛri yɛtɔɣa tiri Anabi. Ŋun daa salim Anabi Muhammadu ka yɛli ni Khuliqta mubarra'an an kulli aybin ka'annaka kad khuliqta kama tasha'u. Anabi ka o salim shɛli n-yɛli Anabi, Naawuni nam a mi, ka aibi zaɣibili ka a ni. Nir kul ka o yɛn lihi a shɛm nti yɛn niŋ ŋɔ n-naɣ galima bee ŋɔ n-naɣ pooga. Wɛ a nama maa ŋmanila Naawuni daa bɔhi mi a, Muhammadu, wula ka a bɔri ni a be ka n nam a lala? Hassan daa paɣi Anabi Muhammadu paɣimatu kaman o ni yɛli yɛtɔɣ shɛŋa zaŋ kpa Anabi polo di galisiya. Ti ni bɔri shɛli ka yɛli ŋɔ maa, yila di pam beni message ka di tira. Yili yoya yoya beni ma ti mini yɛlli kpe ŋɔ. Da koliba niŋla haramu da mi be di puuni, amaa da mi lan ka di puuni koliba maa pa haramu. Ti ni zaŋ koliba maa niŋ ice water nima n-zaŋ bimbɔnim niŋ di puuni because dam ka di ni. Ɛhɛn. So yila leerila haramu din tiri maana shɛli. Amaa di yi mali message ka di tira, to anfaani yila m-bala. Ti ni teei Sheriff Gaali yɛtɔɣa ŋɔ, tuhi suŋ yɛtɔɣa maa n-chaɣi n-teei li. Dindali maa, ni daa wum yila maa first, n daa yɛn kuhimi. Nintam daa palila n ninni. O ni yɛri kpibisi yɛtɔɣa, ka o yɛli yɛli nti chahi pam ka ni ka o yɛn bɔhi ka bɛ ni o daba la ka o mi fali ka ŋuhi kpɛhiri ni. Bɛ daa ni o ni display luɣ shɛli ni o daa guumi ti damdi kɔna ka kuhi kuhi ka vili o zuɣu. Pali pala diɛma bini. Kpibigu nyɛla nambo bia. Kpibigu nyɛla bi gbariŋ, daadam gbariŋ o ka ŋun zabiri o zuɣu. Naawuni n-zabiri o zuɣu. To di chɛ a kpibigu liɣiri be a sani ka o ti yɛl a ni a zaŋ o bini ti o bee o bɔri ni o da binshɛɣu ka a tuui o ka yɛl o yɛtɔɣ biɛɣu di puuni, ka zaɣ viɛlli n-nyɛ li.